Pero tienes ahí acá. Flaca, búscate el casco, mamacita. Ya no mames, también desempégate. Pero hay aviones. Coco. Qué bruto eres, todo eso sale. No, que no mi celular. Ariel, ¿por qué eres así? ¿Por lo que allá? Ven para acá. ¡Basura! ¡Hay basura! Listo, Paquito. ¡Ma! Se me apagó eso. Quítate. Ahora bien, despacio. Coco. Brr, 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 brr.
Es mucho más que buena comida, artes marciales, Bebé. 2991. ¡Ey! Que me huelen mis perros. 46-2008. Paco, habla a tu animal. Vale, gracias. Sí, que les vaya bien. ¿Qué te pasó, Luis? ¿Qué te pasó, Luis? ¿Qué?
Juega por 20, tú. Cierra. ¿Te ve la silla para acá? Oye, ¿te ve la silla para acá? Ahí, derecho. Papu. Oye, mijo. Bueno. Ese esmeraldo. Hey. Papi, no he hecho nada, No, el aceite. Bueno. Flaca, búscate el casco, mamacita. Ya no mames, también desempégate. Espera.